Do serca Twego, Pani świata, my Twoje dzieci garniem się, gdy ogrom cierpień nas przygniata. O Matko nasza, zlituj się. Pokoju rychły ześlij dar, niech wzruszy Cię błagania żar. Królowo, Królowo Ty nasza. Ucieczko grzesznych, Panno Święta, naucz jak Boga prosić mam. Niech moja prośba serca wzlata, ptakiem do niebios leci bram. Wyjednaj łaski Bożej dar, niech wzruszy Cię błagania żar. Królowo, Królowo Ty nasza. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Na początku tego nabożeństwa pragniemy pozdrowić Cię, Maryjo. Chcemy to uczynić słowami zaczerpniętymi z liturgii bizantyjskiej VI wieku, modlitwy akatystu. Będziemy powtarzali: bądź pozdrowiona, witaj, przez którą radość świeci, bądź pozdrowiona, witaj, która Adama podnosisz z upadku, bądź pozdrowiona, witaj, która Ewę uwalniasz od łez, bądź pozdrowiona, witaj, bo jesteś tronem króla, bądź pozdrowiona, witaj, Matko Baranka i Pasterza, bądź pozdrowiona, witaj, otwierająca bramy raju, bądź pozdrowiona, witaj, mocno podporo wiary, bądź pozdrowiona, witaj, ukazująca Chrystusa, Pana i miłośnika ludzi, bądź pozdrowiona, witaj, służebnico świętego pokarmu, bądź pozdrowiona, witaj, nadziejo szczęśliwej wieczności, bądź pozdrowiona, witaj, bramo zbawienia, bądź pozdrowiona, witaj, lekarko ciała mojego, bądź pozdrowiona, witaj, ocalenie duszy mojej, bądź pozdrowiona. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Modlitwa rzymska. O Matko nieustającej pomocy, z największą ufnością przychodzimy dzisiaj przed Twój święty obraz, aby błagać o pomoc Twoją. Nie liczymy na własne zasługi, ani na nasze dobre uczynki, ale tylko na nieskończone zasługi Pana Jezusa i na Twoją niezrównaną miłość macierzyńską. Tyś patrzyła, o Matko, na rany Odkupiciela i na krew Jego wylaną na krzyżu dla naszego zbawienia. Tenże Syn Twój, umierając, dał nam Ciebie za Matkę. Czyż więc nie będziesz dla nas, jak głosi Twój słodki tytuł, nieustającą wspomożycielką? Ciebie więc, o Matko nieustającej pomocy, przez bolesną mękę i śmierć Twego boskiego Syna, przez niewypowiedziane cierpienia Twego serca, o współodkupicielko, prosimy najgoręcej, abyś wyprosiła nam u Syna swego tę łaskę, której każdy z nas tak bardzo pragnie i tak bardzo potrzebuje.
Ciebie, o Matko nieustającej pomocy, proszę z całego serca, abyś wyprosiła mi u Syna swego łaskę nawrócenia się mojego dziecka i męża. Kochana Mateńko nieustającej pomocy, dziękuję za wszystkie otrzymane łaski, a dziś chcę prosić Cię o wstawiennictwo u Twego Syna, a naszego Zbawiciela, o zdrowie dla brata z rodziną oraz dla wszystkich, u których wykryto COVID, o powrót do zdrowia. Proszę za dusze w czyściu cierpiące oraz o łaskę nawrócenia dla grzeszników. Twoja wierna czcicielka. Matko nieustającej pomocy, uproś Syna swojego o odpuszczenie wszystkich win i zaniedbań oraz o przyjęcie do chwały Bożej duszy Leszka Wysiadeckiego ze Starachowic i pocieszenie w bólu rozpaczy Julity Zwierzchowskiej z Kielc, która bardzo cierpi po utracie ukochanego. Matuniu, ulżyj w bólu po utracie syna, ojcu Leszka, Romanowi, któremu ciężko pogodzić się z odejściem ukochanego dziecka. Niech dobry Bóg obdarzy go zdrowiem i wytrwałością, niech doda mu sił do dźwigania tego krzyża. Matko nieustającej pomocy, całujemy stópki Twojego boskiego dzieciątka, które wysłuchuje każdą Twoją prośbę. Prosimy Cię o uzdrowienie Joasi Osika ze Szkocji, która w wyniku powikłań pooperacyjnych mózgu ma ataki padaczki i utraciła już nadzieję na powrót do normalnego życia. Matuniu, ona tyle dobra rozdawała wszystkim potrzebującym. Spraw, Mateczko, aby to dobro teraz wróciło do niej. O Pani Królowo, Matko nieustającej pomocy, prosimy Cię o powstrzymanie postępującej choroby u Alicji, o wzmocnienie wiary w wyzdrowienie i nawrócenie dla najbliższych. Matko nieustającej pomocy, uproś swojego Syna o miłosierdzie dla duszy Czesława Męczyńskiego, aby Pan nasz darował mu wszelkie winy i zaniedbania. Matko nasza, utul w rozpaczy z powodu rozłąki jego żony Grażynę i złagodź smutek po utracie dziadusia Szymonkowi, który go tak bardzo kochał. Proszę Cię, Matuniu, o zdrowie dla Sylwii i Andrzeja. Matko nieustającej pomocy, proszę Cię o wstawiennictwo do miłosierdzia Bożego, o przyjęcie do chwały Bożej dusz moich zmarłych rodziców Heleny i Tadeusza oraz zmarłych braci Henryka i Mariana. Niech Twój miłosierny Syn przebaczy im wszystkie przewinienia i zaniedbania, niech obdarzy ich spokojem i radością nieba. Matko nieustającej pomocy, dziękuję za wszelkie otrzymane łaski. Proszę o szczęśliwy przebieg operacji i leczenia dla cioci Jadwigi i o Boże błogosławieństwo dla całej jej rodziny. Owoce tej nowenny składamy miłosierdziu Bożemu za wstawiennictwem Matki Bożej nieustającej pomocy, o odpuszczenie win i zaniedbań i światłość wiekuistą dla duszy Przemysława Jabłońskiego i ulgę w bólu rozłąki dla jego żony Ewy. Przenajświętsza Panienko, prosimy Cię o wyjednanie nam u Twojego Syna, łaskę zdrowia dla Irenki, siłę w pokonywaniu choroby i o łaskę miłosierdzia Bożego. I z każdym dniem przymnóż jej wiary, nadziei i miłości. Prosimy Cię, Matko nieustającej pomocy, okryj ją i jej rodzinę swoim płaszczem opieki. O to proszą Twoi czciciele, wspólnota polska z Irlandii. Matko nieustającej pomocy, która z taką miłością tulisz swoje boskie dzieciątko, uproś je o miłosierdzie dla duszy mojej zmarłej żony Krystyny Siemieniuch, aby mogła wejść do Bożej chwały, by mogła ją wielbić i błogosławić na wieki. Proszę Cię, Matko, o spokój duszy i radość nieba dla wszystkich zmarłych z obu naszych rodzin. Dziękuję Tobie, Matko nieustającej pomocy, za wszystkie łaski dotychczas otrzymane, za wszystkie dobrodziejstwa i wysłuchane prośby, za wszystkich, których postawiłaś na mojej drodze po utracie żony, za wszystkich, którzy pomagają mi przetrwać ten trudny dla mnie czas samotności. Matko nieustającej pomocy, proszę o szybki powrót do zdrowia dla chrzestnego Andrzeja. Uproś, Matko, potrzebne łaski i siły. Miej w opiece wszystkich, którzy zmagają się z chorobą koronawirusa. Matko nieustającej pomocy,
Prosimy o potrzebne łaski dla całej służby medycznej, dla wszystkich, którzy niosą pomoc chorym i cierpiącym. Wyjednaj im potrzebne łaski i zdrowie. Ty wiesz, o Matko przebłogosławiona, jak bardzo Jezus, Odkupiciel nasz, pragnie udzielić nam wszelkich owoców odkupienia. Ty wiesz, że skarby te zostały złożone w Twoje ręce, abyś je nam rozdzielała. Wyjednaj nam przeto, o najłaskawsza Matko, u serca Jezusowego te łaski, o które w tej nowennie pokornie Cię prosimy, a my raz z radością wychwalać będziemy Twoje miłosierdzie przez całą wieczność. Amen. W tych wszystkich intencjach chcemy modlić się, śpiewając litanię loretańską. Kyrie eleison, Chryste eleison, Chryste usłysz nas, Chryste wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, Syn miłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Święta Boża Rodzicielko, módl się za nami. Święta Panno nad Pannami, módl się za nami. Matko Chrystusowa, módl się za nami. Matko Kościoła, módl się za nami. Matko łaski Bożej, módl się za nami. Matko miłosierdzia, módl się za nami. Matko nieskalana, módl się za nami. Matko najczystsza, módl się za nami. Matko dziewicza, módl się za nami. Matko nienaruszona, módl się za nami. Matko najmilsza, módl się za nami. Matko przedziwna, módl się za nami. Matko dobrej rady, módl się za nami. Matko sprawiedliwości i miłości społecznej, módl się za nami. Matko Stworzyciela, módl się za nami. Matko Zbawiciela, módl się za nami. Panno Roztropna, módl się za nami. Panno Czcigodna, módl się za nami. Panno Wsławiona, módl się za nami. Panno Można, módl się za nami. Panno Łaskawa, módl się za nami. Panno Wierna, módl się za nami. Z
zwierciadło sprawiedliwości, módl się za nami, stolico mądrości, módl się za nami, przyczyno naszej radości, módl się za nami, przybytku Ducha Świętego, módl się za nami, przybytku chwalebny, módl się za nami, przybytku sławny pobożności, módl się za nami, różo duchowna, módl się za nami, wieżo Dawidowa, módl się za nami, wieżo z kości słoniowej, módl się za nami, domie złoty, módl się za nami, arko przymierza, módl się za nami, bramo niebieska, módl się za nami, gwiazdo zaranna, módl się za nami, uzdrowienie chorych, módl się za nami, ucieczko grzesznych, módl się za nami, pocieszycielko strapionych, módl się za nami, wspomożenie wiernych, módl się za nami, królowo aniołów, módl się za nami, królowo patriarchów, módl się za nami, królowo proroków, módl się za nami, królowo apostołów, módl się za nami, królowo męczenników, módl się za nami, królowo wyznawców, módl się za nami, królowo dziewic, módl się za nami, królowo wszystkich świętych, módl się za nami, królowo bez mazy pierworodnej poczęta, módl się za nami, królowo w niebo wzięta, módl się za nami, królowo różańca świętego, módl się za nami, królowo rodzin, módl się za nami, królowo pokoju, módl się za nami, królowo Polski, módl się za nami, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, zmiłuj
zmiłuj się nad nami. Matko nieustającej pomocy, chcemy podziękować Ci za wszelkie łaski, którymi obdarzasz nas, naszych bliskich, a także ludzi na całym świecie. Dlatego będziemy wołali: dziękujemy Ci, Matko nieustającej pomocy. Dziękujemy Ci, Matko nieustającej pomocy, za wszystkich, których uzdrowiłaś z choroby. Dziękujemy Ci, Matko nieustającej pomocy, za tych, których pocieszyłaś w strapieniu. Dziękujemy Ci, Matko nieustającej pomocy, za tych, których podtrzymałaś w zwątpieniu. Dziękujemy Ci, Matko nieustającej pomocy, za tych, których wysłuchałaś, kiedy do Ciebie zanosili swe prośby. Dziękujemy Ci, Matko nieustającej pomocy, za Twoją wielką miłość, którą nas otaczasz. Dziękujemy Ci, Matko nieustającej pomocy, za tych, których ocaliłaś z rozpaczy. Dziękujemy Ci, Matko nieustającej pomocy, za tych, których wyzwoliłaś z grzechu. Dziękujemy Ci, Matko nieustającej pomocy, za Twoją litość, którą każdego dnia nam okazujesz. Dziękujemy Ci, Matko nieustającej pomocy, za wielką Twą dobroć do nas. Dziękujemy Ci, Matko nieustającej pomocy, za wszystkie łaski nam i innym wyświadczone. Dziękujemy Ci, Matko nieustającej pomocy. Mateczko nasza kochana, chcemy prosić za tymi, którzy potrzebują Twojego wsparcia i naszej modlitwy, dlatego będziemy wołali: błagamy Cię, Matko nieustającej pomocy. Błagamy Cię, Matko nieustającej pomocy, za wszystkich, którzy chorują, cierpią, abyś im przyszła z pomocą i ich uzdrowiła. Błagamy Cię, Matko nieustającej pomocy, za tych, którzy się trapią, abyś ich pocieszyła. Błagamy Cię, Matko nieustającej pomocy, za wszystkich płaczących, abyś łzy im otarła. Błagamy Cię, Matko nieustającej pomocy, za wszystkich samotnych i opuszczonych, abyś im matką była. Błagamy Cię, Matko nieustającej pomocy, za biednych i potrzebujących, abyś ich wspomagała. Błagamy Cię, Matko nieustającej pomocy, za ludzi, którzy błądzą, abyś ich na drogę prawdy sprowadziła. Błagamy Cię, Matko nieustającej pomocy, za kuszonych przez złego ducha, abyś ich z sideł szatańskich wybawiła. Błagamy Cię, Matko nieustającej pomocy, za wszystkich upadających na drodze do świętości, abyś ich w dobrym podtrzymywała. Błagamy Cię, Matko nieustającej pomocy, za zatwardziałych grzeszników, abyś im żal i łaskę spowiedzi wyjednała. Błagamy Cię, Matko nieustającej pomocy, za naszych kochanych zmarłych, którzy poprzedzili nas do wiecznej Ojczyzny, abyś ich do radości życia wiecznego doprowadziła. O nieustającej pomocy, o wysłuchanie wszystkich próśb naszych. Błagamy Cię, Matko nieustającej pomocy, Tyś naszą ucieczką, o Pani, pomocą w ucisku i smutku. Módlmy się. Panie Jezu Chryste, Ty dałeś nam rodzicielkę swoją Maryję za matkę. Dozwól, prosimy, abyśmy wzywając ustawicznie macierzyńskiej pomocy, zasłużyli na nieustanne doznawanie owoców Twego odkupienia, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko. Naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas
Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Wieczny odpoczynek racz wszystkim zmarłym dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj mi świeci. Przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Pani, wysłuchaj modlitwy nasze, a wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie. Pan z Wami i z Duchem Twoim. Niech Was błogosławi, strzeże i prowadzi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Błogosławmy Panu. Bogu niech będą dzięki. Maryjo, ja Twe dziecię, o podaj mi Twą dłoń, niech przejdę po tym świecie, od grzechu Matko chroń. Bądź z nami w każdy czas, wspieraj i ratuj nas, Matko, Matko, bądź z nami w każdy czas. Bądź z nami w każdy czas, wspieraj i ratuj nas, Matko, Matko, bądź z nami w każdy czas. Otkliwe Twoje oczy ku dzieciom, Matko, zniż. Niech niemoc serce tłoczy, gdy je pociągnij wzwyż. Bądź z nami w każdy czas, wspieraj i ratuj nas, Matko, Matko, bądź z nami w każdy czas.